Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah Jrai New Free, mơthưr mơ̆ng anih ataih ƀuôn Kơbơi. Kiăng kơ lĕ pơtă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta grăp hrơi mông, grăp yang lĕ ta ƀuh ră anai tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ƀu hmâo kơ tơlơi mơak laih hăng tơlơi đăp năng. Anŭn ră anai ană Jrai tơpai ta dŏ, pă nao pă dŏ hơnai lĕ dŏ tơlơi hning rơngot, dŏ ƀlơ̆ng bơngăt, dŏ dleh dlan yua mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn ala. Anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai ană čơbiă ană Jrai ƀe ta lĕ ƀu hmâo bruă pơkŏn ôh rơngiao mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn, tơdah ƀu hmâo lŏn ôh, ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo hơdip ôh. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi mơtă, yua dah ta hơdip tơlơi anai lĕ, mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo adih met wa. Ta ƀu thâo yua mă bruă, bruă anai ƀôdah bruă adih sĭ mrô, sĭ mlĕ ƀôdah ngă công ty ƀôdah mă bruă anai ta hmâo ôh ană ƀuôn sang ta kơnơ̆ng hmâo pô phŭn. Ñu yua kơ bruă tơlơi hơdip kơ ta. Samơ̆ hơdip hăng Yuan hiư̆m pă, Yuan lĕ ñu ƀu thâo ngă hma ôh ñu pơjeh Yuan. Yuan pơjeh ñu ƀu hmâo thâo ngă hma ôh. Ñu hơget lĕ hơdip ñu, hơdip ñu lĕ sĭ mlĕ. Hơdip ñu lĕ mă akan mơ̆ng ia ñu pơjeh Yuan lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Ñu nao ƀel lŏn ih. Nao gŏ lŏn ih. Đưm đă ră hlâo adih thŭn 75, lĕ thŭn, truh thŭn 2002, thŭn 2003, tŏ mơ̆ng anŭn yơh, thŭn 2001 mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh. Nư thŭn 96, 97, 98 anŭn lĕ hiư̆m pă, ih ƀuh ñu sua lŏn, lŏn čar tơpơngư hmâo ôh. Kơnơ̆ng ñu nao, hơget ñu ngă. Anŭn wơ̆t kâo pô lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta ñu ƀuh. Yuan kơnơ̆ng hyu sĭ hra ñu, kơnơ̆ng hyu hra djăp anih. Rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo adih met wa. Jrai rơbê ta đuaĭ pơ hma, đuaĭ pơ čư̆, ngă hma pơ čư̆, ngă hma pơ dlê, ta đuaĭ. Đuaĭ kơ Yuan tă hra đa. Hơget lĕ Yuan tă hra lĕ, mơneč Yuan ñu thâo mơneč pơmă. Ñu ƀuh ih ƀu blơi ôh ñu kơnơ̆ng hyu, hiư̆m pă ñu nao tlưh lĕ ƀơi adring ih anŭn, ƀôdah ƀơi anăp sang. Ñu blơi ƀơi anŭn yơh. Samơ̆ ih lăng sui blan laih ñu ƀu hmâo nao mă ih mă ƀơ̆ng. Tơ abih hra ih. Ih ƀuh yơh. Abih hra ñu anŭn hiư̆m pă ñu nao tơña prăk yơh. Ƀơi anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ luh ñu ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu tơña hra, ta lĕ pơmĭn ñu sĭ ih hmâo. Ană Jrai ta pă anai hiư̆m pă. Hlŏm ƀơ̆ng lĕ tla yơh. Tui hlơi ñu kiăng lĕ yơh. Ha pŭng pơdai, ƀôdah dua klông pơdai. Hmâo kơphê brơi kơphê, hmâo pơdai brơi pơdai, hmâo kơtor brơi kơtor, ih ƀuh yơh. Rơnŭk ta anai ƀu hmâo pha ria lơ̆m mơ̆, ayŏng adơi ƀuôn sang. Hơget ñu ngă ră anai. Ñu tơña hra mơar ih. Yuan yua đơ bìa đỏ ih anŭn. Biă mă ñu ta tơña bìa đỏ ñu. Ñu lĕ mơnuih di cư đôč. Samơ̆ ră anai lĕ ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn ih pô phŭn pô lŏn ñu tơña bìa đỏ ih dơ̆ng yơh. Tơdah ih tui hĭ kơ ñu ih suaih bìa đỏ ñu anŭn tăm pơdah ƀing ñu anŭn. Jing ta soh yơh. Ta lĕ djơ̆ mơnuih di cư. Ta lĕ ƀu djơ̆ hmâo bìa đỏ mơ̆ng dih pô anai. Mơi jing pô phŭn pô lŏn, mơi tơña bìa đỏ. Bìa đỏ hlơi kŏp ră ih. Thŭn hơget ñu trŭn. Tơña kơ ñu anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn mơi brơi ih hmâo lăng video kơ tơlơi lŏn ala Yuan gŏ blơi. Lŏn ala ană ƀuôn sang Đêga ta khă anih kring Dak Lak. Hmâo kơ tơlơi lŏn kơphê. Yuan lĕ ñu blơi lŏn. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai hăng ană ƀuôn sang sem lăng bit. Anai mŭt Bluetooth tơ tơpă. Tơpă ñu mŭt anai. Em không biết, em là mua cho trắng đen, em mua 468, là em cắt 468, em không cắt của ai hết. Cắt của em là cắt có đàng hoàng đó, em đang không công chứng. Mŭt tai nghe pơpă anai. Em đây rồi mà, em xác rồi mà. Em mấy ngày rồi mà. Pơpă ta nghe mŭt wai. Đàng hoàng mà. Cái sổ sách anh đúng là sổ sách không phải đúng của anh, anh cứ làm. Em ví dụ là bên này có người ta, em không làm. Anai, hmâo pơrơngiao anai. Em làm chứ. Ih pŏk tai nghe pơ ih anai anai. Tai nghe kơ mŭt ƀơi anai. Anai mĕt wa, ta ƀuh tơlơi anai hmâo mơ̆ kơ tơlơi rơngot ană ƀuôn sang Đêga ta, hăng anai lĕ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơ tơlơi lŏn ala. Hăng anai. Em cho làm 9 năm thu hoạch hết, xong thu trả đất cho em, không chịu, đưa đất người ta, đất người ta, đất người này không biết, em mua đúng 468. Ta nghe chứ bơ kơ lui bơ. Sai đâu em sửa đó, đưa cái sổ đỏ, sao của chị, em, đây, em đi. Anai, hmua ană ƀôn sang ta anai. Có hợp đồng mua bán đàng hoàng. Có mua, có sổ sách đàng hoàng, đóng tiền thuế cho nhà nước. Em là trước em đã nói chủ nhà rồi, em sẽ làm hết năm nay để lấy lại đất. Rồi cưa cây dọn hết cho em, rồi trả đất. Em đâu biết đâu, em hỏi rồi mà người ta không chịu. Em biết chị là ai. Đuổi em không biết, em đã nói rồi. Em có nói với Hồng Ngoan là chị hỏi chủ nhà, em cho làm hết năm nay, qua năm cắt giải phóng mặt bằng trả lại cho em. Cũng không ai nói em hết. Em trả cho là đúng đất của em, hợp pháp của em, em cứ làm, em không được lấn len của ai, làm công ty của ai hết. Ủa, em cái sổ đỏ em mua bằng tiền mà, em đâu có lừa đâu. Tiền mà chị có sổ đỏ không? Sổ đỏ chị đâu, chị mang sổ đỏ đây. Ngân hàng nào? Chị thấy không? Tòa án là của nhân dân thôi, còn ngân hàng là của nhà nước. Nhà nước không bao giờ làm sai. Ủa, giải quyết đất em, em cắt chứ, em đâu có cắt đất chị đâu. Nếu chị có mang sổ đỏ ở đây. Anŭn ta ƀuh lŏm ta yơh, kơ tơlơi hmua pơdai, lĕ kơ ană ƀôn sang ta ră anai hmâo lu tơlơi rơngot hmua ta pô, hiư̆m pă Yuan lĕ anai ngă kơ ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh anai, kơ tơlơi anai. Biết rồi, mình không có sổ đỏ là mình không làm được cái gì. Mà ông chủ cần sổ đỏ, ông chủ làm được cái gì. Nhưng cái này mình bị lừa, mình phải quyết hai bên chứ. Biết rồi, nhưng trước khi mua phải hỏi chứ, đất này như thế nào, thế nào chứ. Em không lừa chị. Đúng không? Bản thân em không mua đất của chị. Anai ƀôn sang, tơlơi anai yơh, tơlơi hơdip ană čư̆ čan ta, Dega rơngiao mơ̆ng lŏn ala, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip mơkŏn ôh. Yuan tui hluai ñu kiăng hiăp, ñu lĕ Yuan lŏn, lŏn ñu ih ƀuh yơh. Pơ ană ƀôn sang thĭ thâo nao. Pơ ñu anai čem mơi pơsă. Pian pơ huyện či pơtĭng ñu sel yơh nao. Pơ ta ană ƀôn sang thĭ hơčâo. Ta lŏn ta tơ mơ̆, ta ƀu hmâo nao pơsă nao huyện ta kăn tui lĕ mơ̆. Yua hơget. Ta ƀu thâo hiăp ñu tơlơi tui kơ ñu či. Anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi pơtă ană ƀôn sang ta sem lăng tơlơi video anai. Thế nên mà mình phải chia cho chị em đây làm là bà làm từ năm 2016 rồi. Nhưng mà ngân hàng, mấy cái cô bên, Anh nói này, có gì nó phải livestream, em thích á, thì em làm cái hồ sơ em lên em chuyển nha. Chứ không phải Biết rồi, nhưng mà cái này họ là xuống đây cửa hết cà phê mà. Bây giờ anh nói này, em không phải livestream như thế, em tắt cái livestream giùm anh cái, em livestream mà sai nha. Biết là em sai rồi, nhưng mà họ cắt hết cà phê mà. Bây giờ em tắt cái livestream đó đi, em làm đơn kiện lên địa chính xã, lên tư pháp xã để xác định rằng đất này đất của mình mà tại sao người khác người ta xâm chiếm nha. Còn em livestream em sai, em bị phạt nữa đấy, em còn mất đất mà em còn bị phạt nữa, anh nói trước á. Em đừng có đụng tí mà em livestream. Cái đó nó không phải là cái công cụ mà để Ƀu biă, biă rŭng rŭng kơ lŏn, biă rŭng kơ lŏn, ană mĕt wa ĕt lăng ană ƀôn sang hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip tơ anai lĕ. Tơdah ta lăng mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta ƀu thâo plih ôh tơlơi pơmĭn. Leh dơ̆ng dŏ huĭ đĭ kơ ñu, ƀu nao ƀu dih nao pơ anai tơlơi anai, ta kơnơ̆ng rai luč yang tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆n mơdah tơlơi yơh tơlơi, mĕt wa ană tring Dega ta lăp brơi kơ sem lăng yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ta pơ anai mơ̆ng anăp. Thâo pơgang kiă kriê lŏn čar ta pô. Leh dơ̆ng bruă kơ̆t ñu ngă, ta khŏm nao pơ xã nao pơ huyện tơlơi tỉnh hlâo. Leh dơ̆ng pơƀut abih bang sa tơlơi hiăp. Sa bruă ngă hăng ană ƀôn sang, khŏm pơkơdơ̆ng pơ ru anai rai. Lă anai Yuan dŏ mơ̆ng ană ƀôn sang Dega ta hơnai lĕ lu ñu laih. Lăng hơpuh sang Jrai, hơpuh sang Đê. 10 puh sang tơ ñu, dŏ mbĭt pơ thành phố thị trấn. Hơnai ñu nao kuan lŏn ih thâo mơ̆, đa 2 héc, đa 3 héc, ñu hmâo prăk mơ̆ng tơying tăm ñu mua chuộc. Blơi chuộc ƀing cán bộ xã anai, blơi chuộc ƀing thôn trưởng anai, blơi chuộc ƀing đảng ủy anai, djăp ñu blơi chuộc sel đôč yơh. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ ta yơh tơlơi bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, tă kơ tơlơi grăp hrơi mông, bơni ƀôn sang khăp ing.